Үстэ уһун эмиэ кэлбитим. Тугунаары кэллиҥ диэбитэ. Үстэ уһун кэлтим. Чэ буоллун, ылан көрүөм диэбитэ. Онно кэлэн та сүүрүүм сразу үчүгэй биллибитэ. Олоҕун үчүгэй убайдарым Кривошапкин Сергей билин тренер Наумов Дмитрий. Ото активно дьарыктанар спортсменнар бу. Мен хастыыбыттар, бу ханаан көрдөҕө. Та хүр бағыстара, хүр тоҕустара. Мин билигин отутум. Даже улахаммын билигин. Биирдэ контрольный тест буолааччы. Үүрээччибит 64 метра. Сергей көрдө Кривошапкин. Метеор диэн аттыха да диинне мубут. Ата тренерим Дмитрий Дмитриевич Наумов. Тан билэрги курдук хоруйааччы хиэнэ кэпсээннээх кэпсээннээх. Асан киһи быһыытынан туох диэххэ. Бэлэмнэнэр Утверждаю диэн курдук буолааллар. Эни көрөн иҥэ алта. Метеор түргэн ду ракета ду? Скорость света. Бэйэмин тренерим дьэ Дмитрий Дмитриевич Наумовтан награждение буолбут даҕаны дьэ хасан 200 метрэ Руфа Михаил ду Иванов Валентин ду хайалары кыайа диэн туох прогноз оҥорон диэбиппэр дьэ Руфа Михаил бүтэһик метрлэргэ өйдөөн бүгэйдир онно кутталлаах диэбитэ. Онон бүгүн сүүрүүгүнэн өйдөөн дьэ часытааҕынан лаппа кыайаҥҥын дьэ сүүрүүгүн дьэ осынан кырдык сырдатан ылара дьэ. 200 метра сүүрүүн уосанан бүгүҥҥү хадах ааста бастакы поворотун уонна финишный прямойун кэнэ. Мен поворотка үчүгэй. Уһугун кыра взрывной буоламын иһин буолар. Ото дьарыкпыт эппиэттэстээн. Дмитрий Дмитриевич уһун үһүрдэр элбэх этэ. Ото аҕалы үһүрэр этибит. Бу конечно көрөр дорогу көрө таарыччы. А объему үчүгэй оҥоробут. Выездка сборга сылдьыбыт диэн. Ата анараатта кэлэма, конечно, мөлтөөбүтүм. Күүскэ мөлтөөбүтүм. Тоҕай, ой, чемпионат города Якутска, чемпионат республики. Самочувствием болады. Ана эдэр этэ. Били маннык боллун Ахарет я форма кири уктахын. Энне кынан Эти хевяске жабыт, подводи гынан оңорон тахарда. Хата ити Руфов Эник соперник барын хачы. Эдер уолаттар эми үүнэн эрэллэр. Осана үчүгэй. Атмосферный. Конкуренттарым үчүгэйдэр. Ааспыт дьэ это спортивный оонньууларга 100 метра бастаабытын 200-ке иккис буолбутун да? 200-ке иккис. Зарин дойдута бу хайдах. Вот. Билин дьэ бу золотой дубль буола Хасан аны дьэ шведскэй стипендия буолар Уус Алдан хамаата эмиэ үрдээх күүстээх астаапта дьэ онно ханаан хайдаҕай шведскэй стипендия Ася ханаабын үллэстиэм киһи көрүөх хайдах буоларын такуйдуу түһэн билин. Хэпчэ уонна те инники даҕаны сүүрүүлэргэр атын да күрэхтэһиилэргэ ситиһиини бэҕэ тус олоххор эмиэ дьиэ кэргэҥҥэ ситиһиилэр буолар.